Орто Халыма оройуонугар бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһигэр бэлэмнэнии үлэтэ салҕанар. Александра Хабытчырова кэпсиир. Ыам ыйыгар Орто Халыма оройуонун баһылыгын анал дьаһалынан Бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһин тэрээһиннээхтик ыытыыга хамыыһыйа тэриллэн турар. Манна хамыыһыйа чилиэттэрэ сыһыарыллыбыт муниципальнай тэриллиилэригэр өйдөтөр үлэни ыыталлар. Хозяйственнай кинигэлэрбитин саҥардыллан биэриэхтэрин наада. Ол курдук бу билигин күһүнүн обычно хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин тутталлар эҥин ол саҕана ахсаанын уларыйыан сөп. Ол иһин ити аҕана хозяйственнай кинигэ эмиэ уларыйар наада. Березовкаҕа Это өссө да комиссия да тэриллэ илик эбит уонна туохтааҕына өйдөтүүлэтин өссө ыыта иликтэр эбит. Биэрэпиһи ыытыыга оройуон үрдүнэн биир боломуочунай көрүллэн күн бүгүн испииһэги чуолкайдааһын үлэтэ барар. Биһиги улууспутугар 820 хаһаайыстыба баар. Мантан биһиги саамай элбэх Өлөкө-Күөл бөһүөлэгэр, ол аата Маныга Хаҥалас нэһилиэгэр 151 хаһаайыстыба баар диэн ааҕыллар. Уонна Орто Халыма куоратыгар 160 диэн. Кулун тутарга иккис Хаҥалас нэһилиэгэр, ол эбэтэр Эбээххэ бэрэбиэркэлиир перепись ыытыллыахтаах кулууптарга. Онуоха эмиэ биһиги наада. Бүтүн Россиятааҕы биэрэпис аҕыс көрүҥүнэн ыытыллыаҕа. Онуоха хомуллубут чахчылар тыа сирин олоҕун түстүөхтэрэ. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.